Memang secakep itu suara klakson keong dari Race Pro seperti ini ya bang. Race Pro Ultimate V2 jangan sampai salah pilih. Karena ada juga Race Pro tipe yang lainnya, bisa dibilang ini adalah versi premium dari kebanyakan tipe klakson keong. Kalau kalian tidak percaya, kalian bisa buktikan sendiri, tinggal kalian klik saja keranjang mimin di bawah. Kalian bisa order berikut dengan relaynya juga ya, supaya instalasi semakin mudah dan aman tentunya. Keuntungan dengan menggunakan relay banyak sekali. Misalnya suara lebih nyaring dan bening, kemudian saklar akan lebih awet, dan yang terpenting aman dari konsleting kelistrikan. Bentuk klakson Race Pro Ultimate V2 ini sangat solid. Apalagi ukuran lumayan kecil sehingga mudah dipasang di lokasi sempit sekalipun. Cek keranjang sekarang.